étaient trois. Trois petits porcelets qui habitaient tranquille, tranquille, dans la ferme de leurs parents. Je suis le grand méchant loup. Et moi, le cochon maté. Bien sûr, comme tous les frères cochons, ils se grognaient dessus le matin, se tire-bouchonnaient le midi et se roulaient même dans la boue juste avant le repas du soir. Mais arrêtez de vous chauffer la couenne. Pourtant, si l'un d'entre eux avait le moindre souci, les trois petits cochons se donnaient un sacré coup de patte, sans hésiter. Allez comprendre. On aime les frères comme cochons et question que en tire-bouchon, on s'y connaît. On s'y connaît. On n'a pas la langue dans nos poches, mais les oreilles en forme de cloche, ça nous connaît. Ça nous connaît. On se ressemble pour aussi rose soir et matin. Et si jamais on... Et si jamais le loup venait nous embêter, trois petits coups de karaté, c'est dit, c'est fait. C'est dit, c'est fait. Bref, ils ne se séparaient jamais. Mais un matin, où ils avaient grandi plus vite que d'habitude, ils prirent une grande décision. Maman, papa, nos lits sont vraiment trop rikiki. Et la maison bien trop petite. Nous devons partir. À ces mots de grand, pourtant, les trois petits cochons baissèrent un peu le groin quand même. Alors, pour ne pas les laisser tellement tristes, leur maman chercha une musique tendre pour les réconforter. Puisque vous devez grandir, mes petits porcelets, puisque vous devez partir ailleurs et voyager, il faudra se tenir bien, se lever tôt le matin, débarbouiller le groin, éviter la boue, puisque rien ne vous arrête, mes petits porcelets, que vous grogniez à tue-tête, n'oubliez jamais de vous méfier des éclairs, d'éviter les courants d'air. Gardez les pieds sur terre. Allez, gardez-loup. Alors, chacun prépara son sac en glissant dedans tout ce qu'il trouva important. Des tartines et de la confiture pour le plus gourmand. Miam. Quelques kilos de pois et haltères pour le plus costaud. Et hop. Et pour le troisième, une photo de famille. Celle du jour de la fête des truffes. Quand le jour du départ arriva, ils serrèrent très fort leurs parents entre leurs pattes, puis ils se mirent en route. Le premier avait le ventre qui gargouillait de partout. Un frisson d'aventure parcourait la couenne du deuxième. Quant au dernier, il tremblait un peu, c'est vrai. Gauche ou au milieu, j'ai encore un petit creux. Ça sent bon dans la cuisine, me reste encore six tartines. Il faut bien, à mon avis, avoir le ventre bien rempli pour partir à l'aventure. L'aventure. Et droite et gauche ou au milieu, ne pas hésiter, c'est mieux. Je cours comme une fusée, j'aime trop la nouveauté. J'ai des frissons jusqu'au jarret, je suis toujours le premier pour partir à l'aventure, à l'aventure. Droite, gauche ou au milieu, les chemins sont caillouteux. Il y a des ronces partout, de quoi se faire des trous. Il y a la pluie qui menace, oh, je veux bien laisser ma place pour partir à l'aventure. Oh, l'aventure.
Droite, gauche ou au milieu, bon courage, mes audacieux. Après plusieurs heures de marche, le temps de manger quelques fruits, de laisser passer une famille de tortues et de faire une petite sieste, le petit cochon le plus paresseux arriva au bord de la mer. Ça sentait bon l'air du large et la soupe de poisson. Même les mouettes avaient leur mot à dire. Très vite, il aperçut une petite maison de paille abandonnée dans les dunes. Se recula un peu, pencha la tête à gauche, à droite, et soupira de plaisir. Ah, c'est exactement le chez-moi que je voulais. J'ai posé mon sac sur le sable fin, tout mon bric-à-brac en nœud de marin. Sous un toit de paille, ma vie sera douce. Pas de son éventail, je n'aurai plus la fosse. Roi, roi d'un immense terrain vague. Roi, roi, roi d'un grand paysage d'algues. Loin des courants qui divaguent, je suis comme un roi chez moi. Je peins les bateaux, les matins de houle, les rêves à flot, les midis qui roulent. À la nuit tombée, quand d'autres s'égarent, c'est bon d'accoster au pied de son phare. Roi, roi d'un immense terrain vague. Roi, roi, roi d'un grand paysage d'algues. Loin des courants qui divaguent, je suis comme un roi chez moi. Après plusieurs heures de marche, le temps de grimper aux arbres, de jouer à saute-rocher et au cochon pendu, le petit cochon le plus sportif grimpa au sommet d'une montagne. Je suis le plus haut cochon du monde! Là, il découvrit un joli petit chalet de bois. Le petit cochon se dit que ce serait du sport d'habiter ici. Il se recula un peu, pencha la tête à gauche, à droite, et respira à plein poumon de plaisir. C'est exactement le chez-moi que je voulais. La neige recouvre tout, blanc dessus et blanc dessous. Je slalome comme un fou au chalet. Les marmottes ont leurs cachettes, les sapins dressent la tête. Moi je muscle mes biceps au chalet. Quand l'orage est en furie, l'écho me tient compagnie. Et je saute sur mes skis au chalet. Les fleurs tapissent les monts, Edelweiss et Chardon. Je joue à saute-mouton au chalet. Le vent chante ses voyages, ma tête est dans les nuages. J'escalade le paysage au chalet. La vue est si dégagée que le monde est à mes pieds, comme un ballon de volet au chalet. Après plusieurs heures de marche, le temps de sursauter au moindre cri de corneille, de se cacher derrière les bornes du chemin et de détaler les pattes à son cou, le petit cochon le plus tremblotant arriva au cœur d'une grande ville. Ça bouillonnait, ça klaxonnait, ça clignotait. Le nez en l'air, ne sachant plus très bien où donner de la tête, il aperçut au 66e étage d'un immeuble une jolie petite maison de briques perchée sur les toits. D'en bas, ça donnait un peu le vertige. Mais il se dit qu'il serait en sécurité là-haut. Il se recula un peu, pencha la tête à gauche, à droite, et soupira de plaisir.
C'est exactement le chez-moi que je voulais. Quand je tire le verrou, métro, boulot, doudou, tous les soucis sont derrière moi. C'est si bon d'avoir son chez-soi. Trois petits tours de clé, me voilà protégé. Dans le creux de mon domicile, j'oublie la poussière de la ville. Car rien ne risque de passer derrière mon mur de briques. Même pas un vent de panique pour le faire trembler. Quand je tire le verrou, métro, boulot, doudou, la rue et son charivari, resto dehors de mon logis. Trois petits tours de clé, me voilà protégé. Si mes fenêtres ont des barreaux, c'est pour accueillir les oiseaux. Car rien ne risque de passer derrière mon mur de briques. Même pas un vent de panique pour le faire trembler. Petit à petit, les trois petits cochons s'habituèrent à leur nouveau logis. D'accord, il y avait encore quelques petits rafistolages à faire pour les rendre confortables, mais ils se sentaient en sécurité. Pourtant, ce qu'ils ne savaient pas, c'est qu'un loup faisait les 100 pas dans ces environs de l'histoire. Ce loup était plus bourru. C'est vrai! Plus coriace. Exactement. Et plus affamé que les autres loups. Oh, au nom d'un petit chaperon rouge, est-ce que j'ai faim? J'ai l'estomac dans les talons. Je suis maigrelet comme un limaçon. À courir les bois, à chercher ma proie. Je n'en finis pas de tourner en rond. J'ai une faim de loup. J'ai une faim de loup. Oh, j'ai une faim de loup. J'ai une faim de loup. Si vous mettez sur mon sentier trois petits cochons trop à croquer en un bon précis, sans dire merci, hop, je n'en ferai que trois bouchées. J'ai une faim de loup. J'ai une faim de loup. Oh, j'ai une faim de loup. J'ai une faim de loup. D'autant plus que depuis quelques jours, ce loup avait senti une odeur divine de petit porcelet. Ça sent le jambon fumé, les lardons grillés, et même le pâté en croûte. Oui. Donc, le loup trouva très facilement la maison de paille du premier petit cochon. Ouvrez, c'est Mélusine. Oui, la langoustine. Votre voisine. Le petit porcelet se méfia. Mais je n'ai pas de voisine. Il n'y a que la plage autour. Il laissa sa porte fermée. Peut-être, mais moi j'ai faim. Alors ouvre, ou bien... Souffle, souffle, je soufflerai. Bourrasque, bourrasque, je t'embêterai. Cyclone, cyclone, je cognerai. Ta maison se dépaillera et je te mangerai. Le petit cochon, terrifié, donna un tour de clé pour se barricader. Il se cacha sous sa couette. Souffle autant que tu veux. Je n'ouvrirai pas. Alors, le loup inspira, gonfla ses poumons, et dans un bruit de bourrasque, de cyclone et d'ouragan, il souffla sur la paillote. La petite maison brinque-balla à peine une seconde avant de s'éparpiller dans la nature. Quand tout redevint calme,
Le loup retrouva ses esprits. Ha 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 ha! Je suis allergique à la paille. Il regarda autour de lui, mais plus de maison, plus de petits cochons, envolés avec la paillote. Ha ha ha! C'est malin. J'ai dû souffler trop fort. Pendant ce temps-là, le premier petit cochon avait voltigé et atterri au sommet d'une montagne, à quelques mètres du chalet de son frère. Les choses sont bien faites dans les histoires, non? Le porcelet le plus costaud commençait une série de pompes. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Il y a un loup. 7, 8, 9... Il a soufflé sur ma maison. Le loup, ouvrez votre porte à une pauvre petite marmotte perdue. Le petit cochon de compétition se jeta aussitôt sur le verrou et le ferma à double tour. Désolé, c'est complet. Le loup grogna d'agacement. Peut-être, mais moi j'ai faim. Alors ouvrez, ou bien... Souffle, souffle, je soufflerai. Bourrasque, bourrasque, je tempêterai. Cyclone, oh, cyclone, je cognerai. Ta maison se déboisera et je vous mangerai. Alors, le loup inspira, gonfla ses poumons, et dans un bruit de bourrasque, de cyclone et d'ouragan, il souffla sur le chalet. La petite maison brinqueballa au moins 2 secondes avant d'exploser en échardes de tous côtés. Quand tout redevint calme, le loup retrouva ses esprits. À table ! Mais... Plus de maison. Mais... Plus de cochons. Envolé avec le chalet. Aïe! Oh, mais c'est plein d'épines ici! Aïe! Aïe! Pendant ce temps-là, les 2 petits cochons avaient voltigé et atterri au sommet d'un immeuble de 66 étages, à quelques mètres de la solide maison de briques de leur dernier frère. Il y a... Il a soufflé! Soufflé très fort! Et ils lui racontèrent toute leur aventure. Mais, bien évidemment, le loup trouva très facilement la maison du 3e petit cochon. Allons-y. Le loup s'engouffra dans l'ascenseur et attendit. Attendit encore. C'est long. Encore. J'ai faim, moi. La porte s'ouvrit et zou, le loup se précipita au dehors. Seulement, plus question de toc toc toc, de qui est là, de souffle souffle je soufflerai. Le loup était bien trop en colère pour l'apéritif. Bien sûr que je suis en colère. Au secours, le loup est à la porte. C'est un très mauvais jour, que personne ne sorte. Il appelle de Paris, de nous croquer tout cru. Je regrette aujourd'hui d'être un peu trop tendu. Mes frères, cette fois-ci, cette fois-ci c'est cuit. Mes frères, cette fois-ci, on est cuit. Au secours, le loup est à la porte. On tremble tour à tour comme des feuilles mortes. Finir en côtelette, tu parles d'une chance. Je rêvais, c'est trop bête de partir en vacances. Mes frères, cette fois-ci, cette fois-ci, c'est quick. Mes frères, cette fois-ci, on est quick.
loup inspira, gonfla ses poumons, et dans un bruit de bourrasque, de cyclone et d'ouragan, il souffla sur la maison de briques. Mais rien. Ni secousse, ni tremblement, pas même un frémissement, aucun mur ne s'écroula. Les trois petits cochons éclatèrent de rire. Le soulagement, sans doute. Mais un loup affamé ne dit jamais son dernier mot. Ah, c'est comme ça! Je vous mangerai tous les trois! Alors, tant bien que mal, le loup escalada le toit. Oh. Excusez si je m'invite, mais peut-on faire un bon repas si je ne suis pas là? Un petit salé de jambon grillé, trois bouts de lardon, quatre saucissons, cinq tranches de salami, six saucisses aussi, sept pâtés de foie, ça ne m'effraie pas. Huit pots de saindoux, neuf boudins, j'en veux beaucoup. Dix pâtés en croûte, j'entrerai coûte que coûte. Excusez si je m'invite, mais peut-on faire un bon repas si je ne suis pas là? En entendant le bruit des tuiles qui se décrochaient, deux des frères s'écrièrent La cheminée. Ne vous inquiétez pas, j'ai tout prévu. Ni une, ni deux, ni trois, le petit cochon des villes ouvrit une trappe qui reliait la cheminée et voilà, au vide ordure. Pendant ce temps, le loup grimpait toujours. Ça va, y a pas le feu, j'arrive. Une fois au sommet, le loup se faufila sans hésiter dans la cheminée et, comme il était aussi maigre qu'un haricot vert, il commença à glisser. À glisser plus vite. 66 étages plus bas, tout droit dans la poubelle. À peine le temps de faire un petit gloops que le camion Ben arriva et l'emporta. Un loup de moins, c'est trois cochons de plus. Tu cherchais ton festin, te voici Rasibus. Tu parles d'un féroce, tu n'avais pas prévu qu'il y aurait un os, que tu tomberais dessus. Que ça se sache un peu partout, il n'y a plus non plus de loup. Que ça se sache un peu partout, il n'y a plus de loup. Un loup de moins, c'est trois cochons de plus. Alors écoute bien notre petite astuce. Ça ne sert à rien de jouer les acrobates, non, car on est plus malin en se serrant les pattes. Que ça se sache un peu partout, il n'y a plus non plus de loup. Que ça se sache un peu partout, il n'y a plus de loup. Voilà, plus question de se séparer. Les petits cochons s'installèrent à côté de la solide maison de briques de leurs frères. Et bientôt... Porcelet. Maman, nous arrivons. Youpi! Et maman, que ça se sache un peu partout, il n'y a plus non plus de loup. Que ça se sache un peu partout, il n'y a plus de loup.